Le soleil s'est levé une fois de plus sur le petit village de Kunfaga, où la poussière du vent se mêlait à la pauvrée du sol. Maman Kosiwa, le dos courbé par les années et le cœur alourdi par l'absence, balayait chaque matin la cour de sa modeste case. Son balai de paille raclait le sol avec une lenteur douloureuse, comme si chaque mouvement ravivait en elle le souvenir du jour où son unique fils, Komlan, avait franchi le seuil de cette maison pour ne plus jamais revenir. Il avait dit « Maman, je vais à la ville chercher du travail. Je reviendrai bientôt. » Mais les jours s'étaient changés en mois, puis en années. Pas de lettres, pas de nouvelles, pas même un appel. Seulement le silence et l'écho douloureux des souvenirs. Les villageois murmuraient. Il a oublié sa mère. Il vit peut-être dans les rues de la ville, ou pire. Mais maman Kosiwa, elle, ne cessait de croire. Chaque soir, elle posait une assiette de nourriture devant la porte, espérant un miracle. Puis, un jour, ce miracle arriva, ou du moins, c'est ce qu'elle pensa. Une grosse voiture noire aux vitres teintées fendit le chemin rouge du village. Les enfants coururent derrière, criant d'étonnement. Les femmes sortirent de leurs cases, les hommes se redressèrent. De cette voiture sortit un jeune homme élégant, vêtu de blanc, chaîne dorée autour du cou, lunettes de soleil sur le visage. Il portait des chaussures si brillantes qu'elles reflétaient le soleil. À son bras, une jeune femme belle comme un rêve, habillée comme une étoile de cinéma, comme Lan. Sa mère resta figée, la main sur la poitrine. Comme Lan. Est-ce bien toi? Maman, fit-il avec un large sourire, regarde ton fils, regarde ce que je suis devenu. Il se précipita vers elle, lui prit la main et lui tendit une liasse de billets, comme si cela pouvait effacer les années de silence. Maman, j'ai eu une nouvelle voiture. Maman, Dieu m'a béni, maman. C'est ta mère? Dieu m'a béni, je suis bénie, maman. Oui, maman, je suis bénie. Ah ah ah, qui est venu? Allons-y, allons voir ma maman. Quelle nouvelle voiture? C'est sa mère. Maman, ha ha ha. Maman, ton fils est venu et je suis venue avec de bonnes nouvelles. Maman, les cris de la galère est terminé. La pauvreté est finie, maman. Les pleurs sont terminés. Ta souffrance est terminée. Ma souffrance est terminée, maman. Tous les problèmes de cette famille ont pris fin. Ça, c'est la clé de ma voiture, maman. La clé de ma première voiture, maman. Regarde ça à maman. Excuse-moi beaucoup, maman. Celle-ci, c'est ma copine. Mais prends la clé. Non, c'est la clé de ma voiture. Kosiwa, c'est vraiment ta maman? Oui, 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 c'est ma maman d'amour. Ha ha ha. Maman des mamans. Mais maman, Kosiwa, les larmes aux yeux, ne tendis pas la main. Ce n'est pas de l'argent que j'attendais, mon fils, c'était toi. Mère vit dans une case sans électricité. Elle ne veut pas quitter le village. Et toi, tu n'as même pas envoyé un maçon réparer son toit. Tu sais ce que j'ai vu? Une marmite trouée, un lit fait de cordes usées et ta propre mère qui puise l'eau à la rivière. Tu appelles ça la réussite? Comme Lan voulut parler, mais elle l'interrompit. Tu m'as dit que tu étais un homme, un vrai. Mais un homme qui oublie celle qui l'a mise au monde n'est qu'un enfant égoïste dans un corps d'adulte. Tu sais ce que je vois ici? Une reine abandonnée et un fils devenu roi sans royaume. Elle se tourna vers maman Kosiwa, s'agenouilla devant elle et dit « Maman, pardonne-lui. Il ne sait pas encore ce qu'est l'amour vrai. Il pense qu'un homme, c'est celui qui montre sa richesse. Mais la vraie richesse, c'est celle du cœur. Merci de l'avoir mise au monde. C'est à vous que je dois de lui avoir rencontré. C'est vous la vraie lumière ici. » Comme Lan baissa la tête, pour la première fois, il vit non pas une case délabrée, mais une forteresse de sacrifices.
non pas une vieille femme, mais une survivante, une mère, sa mère. Les villageois, touchés par les paroles de la jeune femme, se turent. Ils comprirent aussi. Les yeux de maman Kosiwa s'embuèrent de larmes, mais cette fois, c'étaient des larmes d'espoir. Et ce jour-là, ce ne fut pas une voiture qui fit le plus de bruit dans le village. Ce fut le cri silencieux du cœur d'un fils qui revenait enfin à la maison. Kosiwa qui commence par reconnaître ses torts. Commence par demander pardon à maman et sa petite amie. Mais la petite amie refuse de lui pardonner. Et elle sort de la maison en laissant Kosiwa seul. Ce dernier s'approcha de sa mère, mais la lui dire de ne pas oser, sinon elle va la gifler. Et elle crie sur lui. Mais de partir, la petite amie promet à la mère une bonne surprise. Pour avoir des histoires pareilles, commentez, likez et surtout n'oubliez pas de vous abonner.